Good morning, beautiful people. Anthu ena ndito malonda adabwa ndithu ndi mmene kwacha kumendera. Kwacha kumaonetsa kuti kwachayo mphamvu ndithu palibe zachepa ndithu. Komano sipamakhali potera kuti yagwa. Kwa anthu amene timachita malonda makamakaso kugula zinthu kunja bila kusintha ndalama pamene ndamene tikudabwa kuti kwachayi sili bwino. Nde pali mmodzi mwa anthu ochita malonda ati kuti pepani atumiza pempho kuboma kuti chonde muzitiuza chifukwa timakhala mentally ready, timakonzekera mu ubongo kuti basi yagwa titani. Koma kungokhala silent mukakachitechete kumangozindikira zinthu zikuchitika. Anyway, wayankhula zinthu zambiri zomwe ndithu at least zikupangika sense. Ndithu timumvere timuonere mzimayi amene. Thank you so much Malawi cameras. Tsiku labwino. Pempho langa kuboma ndionena kuti please communicate with us. Nthawi yonse mune Kwacha Yagwa muzitifotokozera ngati mmene mukapangira pamba paja Kwacha Yagwa ndi 33%, Kwacha Yagwa ndi 20%. At least everyone was prepared mentally, psychologically, physically kunena kuti okay, Kwacha Yagwa, we should expect the things prices will go up. Koma ever since last time munalengeza kuti Kwacha Yagwa, that was like long time ago, and ever since simunalengeze chichonse. Koma ikhale kamera panga business ndi anthu akunja amene kuti awudese katundu alowese katundu dziko muno kuyenera kusintha Kwacha ija into ma dollars or whatsoever marand. That's when you realize kuti atani Kwacha ija Yagwa wona kupeza kuti ndalama zomwe wona sungira kuti wodere katundu zikuperewera ndi mulingo wa katundu amene umafuna. So it's becoming hectic and insanami zikumasowesa ntendere, because now how do you explain to your customers lero wagulisa t-shirt pa mtengo wa 20 kwacha, mawa abwera wagulisa t-shirt pa mtengo wa 30 kwacha, tsiku linaso abwera wagulisa t-shirt pa 40 kwacha. It's like it's not stable. We lose trust with my customer because now they don't know whether mitongo yetu ngoipeka kapena ayi, because simukulengeza, they are not aware kuti Kwacha Yagwa. MCB, you are the one amene mukuyendesa dzikoli. Please, I don't know kama kumaopa kuti anthu adzikukwenyani adzimacha musewu, but it's better to prepare us so that we should know kuti na face ama business tizawuza ma customer athu kuti katundu tukweza pa chifukwa ichi, because pena maona ngati tikunama tikawuza kuti t-shirt idzulo munagula 20 kwacha lero ndi 50 kwacha. They'll be like, since when? And we don't even have a proof kuti tifotokoze kunena kuti okay mona news kunena kuti sikula kuti Kwacha inagwa. Like, why are you doing this to your citizens? Business yomwe ndi mema pangisa tizitani tizipeka sonkho endesa dziko lino, but you guys, you don't even see the need of communicating with us. Like, why are you doing that? Mukutononga my business, because our businesses are not stable now. Our customers are losing trust in us, thinking if we're just playing with them. Not fair at all.